Apa sing ngidang bangun sih? Eh, provinsi, Pak. Oh, Pak. Eh, serius, serius. Eh, pesu manja né. Tak kena jangkal ini lagu Mirata. Mbak, Mbak, metakon deh, nah metakon. Mapan patuh potongné, dija kalau ukuran celana. Ini tuh takon. Lu di mana? Iya, jangan perlu nawang. Makanya cang dong nawang, ada potongan cara cang, cara motor, kayak wah, kalau ukuran. Iya, menawang, kayak baca. Sakit titiang Gusti. ini betul. Eh, gedén bayun tukang kendang. Siapa aman yang ladénin? Oh, yang dija niki. Dija niki, Pak. Apa wastané? Oh, Moncos. Ya, Ratu. Wastané Banjar Moncos. Pun pun sang rauh pecalang pun. Pergi nanya niki, Pak. Nggih. Ring dija yang polih kena hias, Pak, pecalang. Rika, rika, rika. Kénten lemuh. Yang ten nyakalah. Nggih, nggih. Saudara, nika né mawinan Ida Ratu lianan aturang tiang mriki jati. Wau rauh ring jeroan. Oh, nika jén nunas genah ring genah barias. Dan anak ibu-ibu menang icén wédang. Bapak-bapak icén wédang. Oh, wédang nyemak kopi, wédang nyemak gula, wédang nak nawér, nare, wédang nyemak gelas, kadi bawa pincar udang itu. Ibu-ibu tiang sampun riki ngelpén beli kopi. Oh, ngemalunin ngalih tongos, enang sing tongos, enang. Jadi, oh, Ratu, kénten becikné dedané tiang riki. Oh, dija ngrereh. Puniki sampun akéh istri-istri dija ngalih pocok. Sik, mboten pocok. Samian cantik. Tapi niki malih ibu tiang niki. Cantik saja. Niki. Nah, kéngkén ibu cara kélang sandal to. Mara ketaragan niki ibu cantik. Jadi, ada niki ragané puniki, padahal pun niki ragané pun lingsir. Oh, ya tetap cantik, Bu. Jadi, lo kenyemné malih manis, coba mriki, Bu. Yes, oh, manis kenyem Ibu itu. Eh, aduh. Oh, ya kan beli berjam justru di dagang Riki sira terus pragina. Awak kan ngambil. Pasti pragina sami. Samian cantik, tapi malih lanang-lanang Ratu. Mamitang lugra titiang Ratu Agung Lingsir. Menawi ten keni antuk ngilingin titiang. Titiang panyeroan duwé Luh Eca. Eca blek. Ada ampura Ratu dan titiang sareng-sareng. Niku makané tiang mangkin mriki nembé ngaturang ayah anggén pekaros nggih jero nggih. Bénjangan sira aja madué karya. Saged niki bapak tiang malih pidan nganten, Pak. Rereh tiang si jenggot aja madué karya. Yang panganten. Nganten kebudo, nganten kedua. Binjur yo mau cablek gendeng masuk. Sira aja madué karya, ring dija ya wénten odalan. Niki jero, niki anggén pekaros. Ring dija malih bénjangan wénten odalan niki tiang ayah. Bangga tiang paling ngaturang. Iya, Ratu ayah. Eh, Ratu. Ampunang jinah nyen ukuran. Menurut tiang ten jinah dados ukuran. Pasuitran, yang puniki becik ni ton titiang dedanin titiang sareng sami pidabdab becik rapi, trepti. Ten perlu ten titiang jinah. Sira aja ngrereh tiang. Ampunang ayah. Tapi sira aja ngrereh tiang. Ampunang ayah. Dimulih Bang Pis. Ampura promosi. Tapi dia mana tidak ngopi mana niki. Malih jadi yang ke penabuh dia niki makan bagus-bagus saja penabuh dia niki. Dia tukang suling dia. Nah, niki tukang suling yang bagus saja. Eh, jenggotnya cara kerasakti. Dia menarik. Ada. Cek, selanjutnya penabuh aja menarik. Jadi, suling mémék né. Pengingat ke masa lalu. Yén suling né makada mémék tertarik, alo, tapi menarik. Contoh. Duh, talila, duh, talila, lit, tit, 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 duh, talila, lut, talila, lut, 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 lut. Gampang kan? Nah, coba. Dok kedék-kedék nyuling sabrak munyi suling. Ah, bagus. Adi cara dagang és kojo. Nah, sekarang, sekarang. Berapa lemu? Gedeg bahasa aja keperkosa ya. Mara orang unduk Ayu Srino ya. Tuh, aturin tukang suling ya tepuk tangan. Tuh, tenang. Apa ngarannya nyanyian penabuh. Wah, ganteng-ganteng. Aduh, kadi driki sampun pun di raris ida dané titiang sareng sami trepti. Nika ngawinang maweweh-weweh lian manah titiang, Ratu. Dadosné wénten titiang iriki ring wewidangan jagat Irak, kawastanin alas Tepeng Reges. Ngiring raris kadi sapamargan dané makalih lingsir baya wénten sios. Ida mapesengan Wirada Sungsang. Yén nguningayang titiang mungguing kawisésan Ida Dong Déwa Ratu sampun kalokta, turing sampun kajana loka iriki ring jagaté, napi malih raris sané kawastanin sané ngamargiang pangestian leleh anggerang jana, yukti tan patandingan, wénten raris sisia paling sayang, paling sakti, niki té pamekas Luh Kembung. Mulan kénten nyak sakti, nah peteng-petengné ya sing pules-pules, lemah sing tak udah bangun lo. Tinggal kan di paling ucit ini lo. Lu jangan ngomedem di dulu. Oh, Rai, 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 gimana? Cuek. Apa dia masuk buluk tapi baluk. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena menyingingetin, no. Bagaimana menyingingetin, dia metakon? Iya, Ratu, né masisia sayang dini di pengreges yang ada nyi. Ratu sisia paling sayang. Betawang ibu paling sakti, paling sayang. Dia nak ujian di pedang ini gelur-gelur. Sing tawang itu, sing tawang itu, uling tuni jam kita pesu masih aku ini dulu. Ya, Ratu, apa jadi ngapa tuh? Uling tunian di pala bengocet tuh. Oh, uling tuni nyini dulu. Sudah. Nah, yén kéto ngoyong, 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 nyini tuang sang rai. Aja bantal nyelangket di bolong. Langi, Bu, wak pajang, ini carane penampilan pertama penjegit, pencantik, ibu-ibu cantik, bekejang koseng kalah. Nah deh, dab-dabang, dab-dabang déwék gela. Usangane. Nah, pang kéto suba lo. Tuh, nyiriang déwéké liang, liang lo. Lautang lo. Nah, pang kéto suba lo. Lantas déwék ngayah ka gumi seni, makiring ngayah suba dabdab. Suba mapayah, suba mapusung panyuraran. Pang jegég lo. Hei. Hei. Oh. Lautang. Nggih, Déwa Ratu. Dina sedani jo medal iki, Bu. Stop. Pedalem cang lu. Kéngkén. Adi jeg repot kéto sané, Bu. Lah kéngkén cang tuh, Ning. Ini baju lemah-lemah. Maksudnya? Wah, demen repot. Terus? Pang sing berpikir, pang sing kenyel, pang énggal kan beteh. Kéngkén carané? Do majalan. Man mulai. Geluluk kan, énggal kan beteh. Dong mara nemu, cang suba bisa nying waduh, kode cang. Dah kéto carané ngajak timpal kantor raya ke pedesaan. Mana men? Jadi jangan itu kayaknya telentakan ini makejang pemedakan terutama nih istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip banget ngalih saé potongné luungné cara cang. Bos kok GR berarti jelema. Yes, iya. Wih. Tadi utah-utah. Biasa. Tuh orang ibu ben bedé, pengjelas sing akeh di dadane. Oh, tuh. Makejang. Kéngkén. Kacau. Blong. Stop. Itu kan jelas sih, nggak? Terus? Kayak yang mau. Adi gitu, Bang Keke. Bang mawibawa. Oh. Halo. Sik. Dua. Telu. Ada telu, ada dua. Wéh, ajum jangdé, ajum jangdé, man mirip ningaliang saé dini. Aduh, kéweh. Kéweh, ningaliang saé. Sik, sik, gorék dini di moco sing man ngalih saé secara. Men dija ningaliang saé. Cuhang bedik. Dija to? Di suargan. Di suargan? Oh. Iya, naliannya cara di suargan. Ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, naliannya cara di suargan ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Iya, jangan. Dedari. Dedarinya? Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Dia orang dedari mana panggul penabuh. Dia repot saja nih, nah. Jelas. Eh, béng-béngan kopéng kita jani. Apa, apa? Sing cang nak bangkiang, sing cang yakin bangkiang, kemudian repot saja nih. Cang ning apa sing keberatan tawaan nih? Sombong. Apa nang gugup, Pak? Oh, pelit kan bungut. Sing cang nak bangkiang, sing cang nak bangkiang. Wah, ngudi jeroan. Yén saja sing cang kita bangkiang, tuh nak ngelek-lek, miring témbok, celekotok, karena mau payas peman nyelelek. Sing tawani apa cang awéna ngalih témbok pang nyelelek. Apa kawéna? Pinjep di sono cang payas, sing cang ada ngedat pang ada témbok kan. Eh, coba tuh. Aja di pasar peman wadah udah ngamah nih. Aduh. Hei. Maras, ya, Mai, masih seksi kan? Kemudian kemenangan, kemudian. Tiang, matiang. Ampura jero mangku. Ah, matur, matur. Titiang nunas sampunang tegang. Jelas, tegang. Santai kémanten titiang jelema niku. Promosi ju. Mara ngemajuang cang igel jero mangku peminyir ragane kene. Apa ya cang adénan. Dah jenyi ne sesai aja cang. Nu kan Dumian. Apa? Apa? Dini ne pecalangan mara aneh batih cang turun di mobil ne. Jalan baik-baik. Kéngkén? Ramah-ramah. Ramah pecalangan keni. Ha. Dong ngajak cang ngudiang soleh apa nih jalannya? Kayak berapa lagi jual aku? Asalnya cang sing cocok jelema mau jadi dia. Jejeh. Tunian pang tawangi pecalangan ini kéngkén. Yep, becik. Lo ngajak nyi. Tunian cang mara aneh batih cang turun pecalangan melaib makejang. Ini melaib. Swastiastu kata cang buah buah apa teko nih. Ampura jero pecalang titiang pragina celekontong mas. Ais. Omone gedén pragina punya kudang kotak mamah dini gitu. Masa. Pang brek untul cang rai. Oh, lek ati. Belek cang sing kotak-kotak. Oh. Untul cang majalan. Ya, aduh. Melantasan ke tongos mapayas menek sing nyidang. Sing misi undang. Ya, mau protes. Cang, cang menek ya nekat cang ditodong Dewa Ratu. Iya. Mubah lanang-lanang dini ngabang wedang, nasi kotak, jaja wadah hingga. Kita nyen becik. Bebekin pang tawangi. Kéngkén. Ada salah satu lanang-lanang ané ngaba wedang. Hah? Negak di samping cang. Jadi bebeki. Beleng cang terus. Hah? Tuh ngawinan sing juari nunas cang. Kéné kan, padahal basang cang layah saja nih. Bilang jemak cang kopi, seledetné jang cang nih. Sing juari nunas. Seken. Belek cang. Padahal magenep aduh. Au. Ih, jajuk udah lingkup. Aduh, bek. Nasi bek. Nasi bek. Tongos eno kan bapak anu maka wedang tuh seledetan cang gila. Ilah, sing juari jadi adi mumuk lah kembung gitu kena. Sing juari bas terus nongos no. Begitu denane mekaan bapak tuh. Oh. Itah cang bisa ngabayas. Nah. Mekaan bapak tuh. Harus ledete ning puyung. Jelak kena jajo. Oh, jelek pengkedas. Pang ada amang kopi ben mani. Dong Dewa Ratu, so, nang ngene keto Ratu, bengong, cang nang ngene to. Di bengong? Penuh di samping to lanang-lanang Dewa Ratu rajin-rajin. Nunasi cowok cang langsung ke pura. Pangicena banyak selamat rahayu. Sing. Menapa tuh? Majak madak pang ledang sesuun ini di pura pusah, di pura desa ini di Moncos. Pangicena cang nunas jodoh. Jadi yén titiang dadi bajang sing munafik aba kebajangan potongan cara titiang pas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Jani mumpung dini di Moncos ngatur ngayah, jani dini obral barangnya mudah-mudahan. Barang apa tuh? Mulai pokok nengin kangguan. Barang gini uyungan bang kuluk sing lek-lek. Ya so, cang nunas si cok itu. Oh. Ada salah satu lanang-lanang rauh negak di samping cang. Oh, sekar. Yén sing pelih bapak ini. Jeg pasti ragane jeg dot ngetel kan. Tapi yén alih man benane yén kanti bapakne dot kencang, ampura bang banget, Pak. Tiang sing level saya, Bapak. Ih, sombong nih. Yén saya lo cocok cara bapak tau. Maksudnya? Untuk memperbaiki keturunan. Nyi ngurin. Nah. Nyi sing nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Mana lo di atas? Yén cang di turun teteh cang as tulang. Lo ngawin cang sing cocok terus cang sedet dugas cang nyaluk kamane nyenget kanti ngetel bos. Pasti berpikir. Menarik, ya? Sing ngaji menarik berpikir pasti ragane. Apa pikiran ragane? Boy. Ya namone gedean jelemone mungkin je gedean anone. Eh, jelas kan, Kak? Cang ngeras apa nyi? Jelas. Sing tawangi apa pikir bapak tuh? Apa? Entut cang. Sangkala kéweh jadi nadina jegég kayang entut ada ngitung. Tapi yén dados tunas sira wastane, Pak. Oh, sing Pesawat jelema matakon nih. Ah, tangar jo. Hah? Deta. Wah, keren. Adi lo ngadane kan jenengne. Maaf saja kata. Adanya ulah waktu. Kanti cang wada jujur cang tertarik gin raga. Sing dayang kok. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Jelas. Beli Deta. Yes. Jadi singkat kata, singkat cerita yang ngajak beli. Kemudian? Yolas beli. Kemudian? Juang ya. Ah? Juang. Badingahnya. Oke. Nana juang kaya galung pang dadi tampah tuh. Tapi jani cang dia tulung ke nyi rai. Yolah, san tulunge jebos cang pang payu barang cang dini. Oren beli Deta to pang nyak nyuang cang. Yén banyak ragane nyuang cang orang hidup cang sederhana sing demen hidup kemewahan. Yolas tulunge jebos rai. Ini ratu, ini mara jelema sing Ada banyak ragane. Bagus sing pucuk banget kan jeneng. Piye kemana? Ya nak dot mula aja. Waduh, malu. Oh, ba ciri-ciri nak dot wangi ya ni orang ragane banyak aja ya. Awak sing koreksi diri. Koreksi diri kéngkén. Boleh. Kéngkén. Kéngkén dia cero Raja Muda Sancaya Dwipa. Terus? Bagus, ganteng. Man? Iya, ibu ni pasti cantik. Langsing. Men yén kanti ragane nyuang cang kéngkén. Kan édan. Édane dija? Itu kan sama dengan udang gender, duduk kéngkén. Apa tuh? Udang ni juga duduk celeng. Ada yang sudah diorain gila. Orain ragane banyak nyuang cang kéngkén carane. Ini cang lemasang lu. Aw. Legai. Maksudnya? Yang timpal lemasang. Terus? Ibu aja ulahan. Ya tadi ide cang nyi suud mondong hitungan abu ani. Adi suud? Nyi jelema suba kadar luasan. Orang luasan expired orang timpal. Lengah ya pada tuh. Sekarang maksudnya sih gitu. Di nyuang itu sekejap atau coba ngempel malu cocok. Maksudnya banyak mengkriuhan masalahnya simpang nih. Kenalan ya ibu. Nah, mai kurang ada beli. Jelas. Oh, sing, sing. Yes. Betawa cang apa ngawen sing nyidang teka ke pura? Apa ngawen? Pasti mau beli apel tidur maro. Lu mau main-main kan. Kan masalah apa dia dah? Biar ibu nih meriki malah coba simpang bila perlu gandeng tangan ya ibu. Ampun kediburin Pak. Ibu telepon ke kamar, pesen komplain. Oh, kencang dija. Tinggalin. Dija. Tuh di kamar itu, Pak. Mana dija? Di kanan lebang. Eh, jijik sing gedé, kenapa? Nih, terutama tukang kendang, eh. Kan? Pragat gedé kan sing bisa koreksi diri. Guys, mondok ganteng. Eh, jangan sekolah gedé kan timpal, mesuluh malu, mesuluh malu. Keker, keker. Jangan patuh gedé. Cang sing demen cang doang, tapi yang kanti aja tukang kendang. Nah, ya kan cocok tuh. Sorry Luna deh tanah. Sorry kan. Pokoknya jujur kan yang sing level ngajak beli. Tuh, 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 tuh. Lewat tuh keranjang ada. Tukang kendang pas ngajak cang. Aduh, ilang lekate cang, ilang lekate cang, saeng cang bebeten jebon oyo. Jadi nyangat-nyangat kan kena cang kali ini lagu mirata. Mak, mak, metakon deh, nah metakon. Selamat, selamat. Mapan patuh potongnya, dija kalau ukuran celana. Ini tuh takon. Lu dieman. Ya, jangan perlu nawang. Makanya cang don nawang, ada potong acara cang, cara motor kayak wah kalau ukuran. Dia menawang cai baca main atau layan yang gelem semua kano juga. Nanti baru tepuk merah turai. Yang celana matanya. Kudang meter yang mau nyangkain. Aduh, jadi bau. Jadi jak sekan-sekan semangat kena cangkal ngalih kuranan di nini. Yén suba maan cang ngalih kuranan apa boen anda seni tukang kendang. Oh? Kanti nyuang ukur cang ben 6 bulan ben ada odalan cara dia ni. Ben ya? Ben cang ayah kira cang sengaja nyi. Sombong, sombong. Ini nama nah. Kan ayah Harjo. Setiap hari Sabtu latihan di banjarnya. Oh. Mara besik kan tepuk timpal. Sing ada ben. Oh, bedik pabrik ini nih. Nah, kanggo ajak dua kan. Coba artinya cang. Kan ayah Harjo. Sing. Ngayah apa? Tari panu penyambutan. Panyambrama? Heeh. Sekan? Ngigel panyambrama jak dunya. Cocok. Cocok aja kan? Yang biasanya panyambrama kan cantik-cantik langsing-langsing. Terus? Yén kayang lo ngigel panyambrama ajak ibu dog bisa buka ketok kan nak dimoco sama balik. Iya jelas. Karena panyambrama lain daripada yang lain. Maksudnya daripada lain kan? Ya, panyambrama cantik-cantik langsing-langsing kok biasa, gamelan biasa. Mending kan gamelannya. Pesu panyambrama. Nong neng nong nong neng neng nang nong dom lindung cokot. Gamelan apa bisa dom lindung, bro? Yang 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 jengit. Oh, men yén cang lantas ngajak mbok aduh. Lén gamel. Kéngkén. Kenapa boleh jadi latihan? Oh, kéngkén gamel. 6 bulan. Heeh. Lo malu nang pesu. Bener. Nong neng nong nong neng nong neng nang nong plong engkong bongkok. Ini mau brengsek. Mak nyidang bangun, Mak. Main. Main coba main anu, Mak. Mun sehat nih, nak. Main, main. Dua dia kali sekan. Jek sekan-sekan wayah kalau jepnya nih. Yén timbang kurang kilo gitu. Jek saesan cara cang nih. Cantik nih apa, Pak, tuh? Cantik, manis. Badingah nih. Kéngkén. Nu masih membela. Kéngkén. Tegahan ben bedik gitu. Aja yo. Pokoknya jani kéngkén carane mapan cang beban saeng jani nah di sing mana lenang nah kanggoang masih ngidit dane. Pokoknya pang bayu kan barang cang. Apa ngawin cang nganggoang ragane? Boleh nak ganteng. Di samping ganteng, nyi pang nawang. Apa? Apa? Cang ne taen ane madan nyakit ati. Sakit ati. Nyakit ati uli anak muani. Ya, susah tawangi. Cang ngelah tunangan, tunangan ABG, nu kruna bunga, sai-sai penabuhane. Kan luwung tuh. Nyén orang lu. Ya. Rugi. Rugi ini dia. Kudang juta kadang sebut lah pipis. Nagih mabelanja pipis cang pesu. Nagih melali pipis cang pesu. Iya. Beladasan keto jeg pas malam minggu nang ini. Oh. Nagih ya melali ke mall. Magenep jemake yén sing pelih 5 juta cang mayu. Ya suud cang mabayaan di kasir. Begitu. Pokoknya dia nak luh jegeg gén cang. Oh. Landung gén cang, putih gén cang. Jeg kutang di tempat cang gén tunangan cang. Ya ratu. Kutang di tempat. Kalian-kalian aja ya. Aw. Di tempat kutang. Benar. Agar sing tepung ke tong sampah. Bengelah ya rencana ke ngentung cang ke tong sampah. Adi, Bu? Sledek ke tong sampah, gedé nang cang ke tong sampah. Sangkala di tempat cang kutang, sangkala cang jani ngalih ana lebih tua umurnya dari cang. Contoh. Contohné beli Dék Tani. Yéning pejuang cang jeg ngubuh cang 3 bulan pasti ngedénang. Ngubuh apa memang? Artiné yén beragan sip artiné ngajak cang. Ling jani sing dadi ngajang nasi. Kenapa? Poral ajang painganan muka. Beli tiang patah hati, tunangan tiangé magedi, ngajak anak eluh elénan, di pisan ya ia suba kawin lari. Kemik-kemik deh, dah, kemik-kemik ya. Kelangan raga. Bang, jangan ding gitu, kemik-kemik. Kemik-kemik apa orang? Pasti berpikir. Apa? Adi dua céléng itu magending. Beli tunggusin ja tiang dini. Ini ratu matentong tadi. Pang ada ajak tiang nutur. Bilang ingat tiang makita ngeling, bas kaliwat tiang kejak. Jadi besok bangsan kena yang ngajak cang. Padahal cuma sekedar iseng gitu. Besok ngomong. Nén malu, nén malu, né. Kemudian, bin gening. Sibuk cang ngerayu gerang medrik kéné. Kemudian. Jani nyén cang ngedet né. Yes. Oh, kita semangat ya. Eh, kita brengsek. Oh, banyak gedetnya brengsek, nah. Iya, ngedetnya nak lu limana jemak ngelek-lek nyonyos. Eh, dia mau ngai-ngai gini. Apa ngai aku no limana tuh? Mana ngedet aku nih, ya? Limana jemak nih. Ah, jelema cerewet. Banyak gedet, nah. Eh, serius nih, serius sing ngidang. Belum masa salah. Ternyata ada penyanyi ini, Cok. Ceng, ceng, sempet, ceng, sempet, ceng. Ada sebab? Ada dua dia mengenai. Ya, Pak, Bang. Nah, itu Bang mengenai nyanan lucu, ya, ya, lais cang udu. Takut dia kalah saing dong. Eh, suka nih. Eh, suka-suka sih udah bangun. Waduh, dia mau Bang, berak sakit saja nggak sembuh ya. Yang tadi nak gedé negak gampang bangun sih ngidang. Eh, Mbok, mai tulung, eh. Eh, bertiga aja cengcep nih. Apa? Kasihan deh lu. Ragané negak kadang di kangguangan di batar ngabot tegang di rumah. Bang gampang bangun minyak. Apa adanya itu nama? Udah, apa sing ngidang bangun mesti negak. Eh, Pak Bensi, Pak. Oh, waduh. Eh, serius, serius. Ah, itu mah. Eh, pesu manja nih. Negak, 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 negak. Mriki jebos beli. Beli Agung. Beli. Ampura beli. Yén dados titiang uning. Apa kata? Kéngkén riwayat hidup beliné niki. Adi telah boké beli. Ayo jelang nih makanya jelema. Jangan. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Eh, ben mani lantang, ben bedik makaman. Jak cara keluas ngarit. Tiang buka kéné, rasa buduh tekén nak mani, adi rasa. Jaga cinta mati. Eh, benar, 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 benar. Pas banget yang mengenai ngajak cang karpet kan bongkar. Bilang kita memuan beliné, kedatang masih ragan beliné. Sekali tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet. Nyén ia melah kurenan anak. Ini bénjang né seger apa gelem-geleman? Nah, jelema sing bisa menilai. Lah, iya, seni mula kéto. Ah, sing ajak ragané. Seken-seken nyén, cang tunggu sih menangon kurenané nyén. Iya, kurenan ragané sing nyak. Hah? Kurenan ragané sing nyak. Dinya cang nolak mentah-mentah. Adi bisa. Cang bereset sana sana. Aja nyén kéné carané nyak. Iya. Jangan ngatur ngayah tari pergaulan. Langsung pocol di déwék main ngatur ngayah. Sané mangkin titiang nunas pamekas sané lanang-lanang sapasira kayun ngibik polih hadiah gratis saking Jelo Kotong Mas spesial. Sekeni. Oh. Tidak ada ini. Ya, dunia kan seberapa di depan. Mana dia? Ah, hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Wow. Ring hotel mewah. Ring Pura Mrajapati. Eh, gamelan yang kang énggal jogéd, jani gamelan, gamelan. Cara kena sesapi. Oh, matiang, matiang. Negak, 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 negak. Adi, adi jak cara layangan pegat nih, Bang. Gampang berat takut. Gitu, gitu. Sing karuan-karuan. Igal-igalné cara nak ngelah gelem epilepsi. Dan jaga jarak, coba kéwala luar biasa. Suksma Beli Deta. Banyak suud tiang atur ngayah, Beli tolong ke belakang ya. Udah. Idih nomor WA. Iya, main-main, kan, Bang. Ade rai padinga. Ade pakas lo. Ada né té lantas sami déwék. Pinaka sisia ngiring lantas dané makali lingsir. Mangkin, kin, kin, kin. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-wewehné liang baya di déwék. Dadi sisia kasayang apa buin lantasan cara iluh sisia paling utama, paling sakti. Nah, yén di tembangan kéné mirip nyising rasa liang. Ya, Ratu amat, eh. Ané ngrana liang, Pak Tawang. Mangkin cara lo. Ide, ada kutus kéné nak lingsir, Ratu. Kutus sing udah mando mukan itu Sang Prabu. Tuh, makin suba lantas lagi déwék, Idang. Tuh, suba gampang. Gampang, mandung nak alit. Tuh, Déwa Ratu sing amat-amat saja liang baya di déwék ketembangan jani. Ah, saja, saja, yo. Yang apa aja tugas pasti ke déwék. Ah, suba keicén, lo. Apa buin lantasan nani makale lingsir kena dana. Baris ke para sisia makasami. Aja para sisia, kayangé déwék, tuh. Apa sih tunas pasti ke keicén? Tuh, kudiang sing wales, tuh. Saja, saja, lo. Turun, turun. Mekala lingsir menawi prapti. Né lantasan nyiriang dané mekala lingsir maraga sakti, maraga wisésa, mara ayak kan medal prajani maklip tiap guminé. Jalan rai jua tangkilin. Yén suba kéto jani tugasné tangkilin ida depang cang menang. Yén suba kéto nati alian awak dongos tiang lakar ngatur.